Sabar Debbarma. Nini je ta nwng bwrwi samani abo bini mung kha? Bini mung kha Radhika. Tak sasi. Nwng tamni bagwi oro tubujak? Bini babu mane ang bai tomjini ang bono mane romphere rok ko tomjini soton rok lang jobordosti khe. Hwnkhe ang le amtwi rok mas ma khai ang loge ang dara tong tei masa position khana hai tei sai mano ta ko. Norok kaijakjak da? Hwnkhe nwng bai khe ani bwrwi ni saka. Tabuk tong se bo ang bai choli tong kha ba. Buphuru ni simi choli tong? Iko balok 3-4 sapta. 3-4 sapta hai. Jotono lamsogo The Secret Life Diary channel o. Chini o duniya rogo poito khlaijaknai borok phano se kwrwi kheno hai ma tongsio. Tamni hinmale chwng je tabuk practical o nugwi tongmani hinkhe chini borok rokni, chini Tiprasa rokni tongmung ekdom hamya o mang nukjagwi tongsio. Tangwi hinkhe tongmung hamya tonglaio, sak tongthok twi kharlaikha tei tongmung hamya tongmung sitra obo hai mang se social media o kupulung wngwi tongsio. Tabuk bo obo haino kaisa video mankha, khoroksa Sagor hinwi norok nukha video screen o. Bini boyes hinkhe 18 years tei o bwrwini hinkhe 14 bosor se kasui kwma hai ta. Hamjaklaima to hamya ya do, hamjaklaima kaham no, but o jaga o hamjaklai se tongo hinkhe obo hai tongmung sitra bai khe rompre sompre obo hai le nwng tam le khaina nangkha ba hai diba? Kubui hamjakma tongo hinkhe abo hai rok khlaina nangya bwle. Tar mane nwng abo swrapsani bagwi se hamjakmani hai, lifetime ni bagwi hamjak hai. Joto borokno hamjakma borokno poito khlai sugwino thango hai diba bwrwi rok hinkhe. Bwrwi rok hinkhe kaham khe uansukna nangnai, tamni hinmale nini chwla nono swrapsani bagwi da hamjakha eba khe lifetime eba khe long time ni bagwi da nono hamjagwi tongkha. Abo joto background rok joto kaham khe bujiba hwnwi jan jani parents bai kok salaiwi thangkha hinkhe belai kheno chanai ta. Tamoni hinkhe life o chwng onek borok hamya bai phano malai ri mano, tamni hinkhe swrapsani bagwi hamjaknai, sak tongthokwi tongna bagwi sida hamjaknai borok rokno malai rikha hinkhe nini life o bai kheno ses wngwi thangnai. Just o video o chwng o chwlano bo hamya hinwi sanani thangya, tamni hinmale jata o bwrwini parents song, buma bupha song da nakhe o chwlano khabi jagya wngwi hamya kok silchawi rikhna, abo bo chwng uansugwi nainani nango hai diba? Mane khe bini bwsajwk bai bo khabi jagya wngwi da obo hai khe kok ongkhorkha, abo khe real gothona da, abo chwng joto kaham khe bujiwi agwnwi se bono romnani nangnai hai diba? Tabuk chwng o jaga kebono support khai maya kho, tamni hinmale kubui hamjaklaima se tongo hinkhe tamni le obo hai wngna nangba. Sagor Debbarma khe saka, ang abo hai khlaima kwrwi, nijini bwrwino kebo omo hai khlainai kwrwi, bahai khe obo hai khe kok siljakha. Bini sak baithang eba khe bo direct bini khuk bai sai khwnarkha. Mane khe norok khe o kokno bahai believe da khlai nakhe o kok norok bobo hai wngjak norokni khao poito da khlai nakhe boda nijini hamjakma bwrwino rompre sompre khlai khna eba khe o bwrwini buma bosong da khapi jaya wngwi o chwlani mungwi case khlai khna. Norokni bwkhao le tamo answer phai eba khe tamo uansukmung phai kisa comment khai sadi. Chwla tamo hwnwi sai khwnarkha tei a jagani OC sir tamo sai khwnarkha norok nainaidi, hambai. Radhapur thana tubujak hinkhe ani bwrwi ang bai tini koi tarik wngkha? Tongra di nai, nini bumung tamo sakali sa? Ani bumung khe Sagor Debbarma. Nini jeta nwng bwrwi samani abo bini bumung kha? Bini mung khe Radhika. Tak sasi, nwng tamni bagwi oro tubujak? Bini babu mane ang bai tomjini ang bono mane romphere rok ko tomjini soton rok lang jobordosti khe. Hwnkhe ang le amtwi rok mas ma khai ang loge ang dara tong tei masa position khana hai tei sai mano ta ko. Norok kaijakjak da? Hwnkhe nwng bai khe ani bwrwi ni saka? Tabuk tong se bo ang bai choli tong kha ba. Buphuru ni simi choli tong? Iko balok 3-4 sapta. 3-4 sapta hai. Boroni bwrwi bo? Bo NIC. Bo boro tong? Bo tabuk bo wngko tamnai khum, khum. Nwng khe boro tong? Ang khe Loi Bharati. Hwnkhe bahai khe malai kha norok? Chwng obo o kaisa program thang phuru malai. Program thangwi. Hwnkhe nwng boro twlangwi thangkha bono, nwng bo? Ang bono bo ano mela nai, mela nai logi san hwnkhe ang saka, "Into apa hai," hwnwi. Hwnkhe bini bai bo tei masa tongo Priya hwnwi, hwnkhe Priya tong hwnkhe borok ano ri hino hai hwnwi buji kha. Hwnkhe hai hwnwi sa hwnkhe ang hai khe. Obo se borok puila tarpore khe hasa hai liya hwnkhe tarpore nogo tei thangwi teisa hai jugo kana hwnwi bono simi ta. Nwng bono thangnai 6 tarik ni horni simi boro tonwi kha? Ang bo nogo. Nogo? Nwng bo baino tongkha 6 tarik ni simi? Nwng boro tongba agi khe? Ang nogo tong. Nini nokni borok rok khe nono kwmajakmani saimaya da? Nwng ki bo bai de bara tong? Hwnkhe? Ang bai, ang nogo twlang ta. Bo nogo tongwi nini ama baba song tongma nogo. Hwnkhe nini ama baba song swngya da sabo phaikha bwrwi? Hai, ang swngkha ta, saka ta ani bwrwi. Hwnkhe tamo sakha nini ma baba song? Borok sakha twnwi ridi hinwi, hwnkhe ang bo bwrwi nukgwn hinwi sai bo twnwi ri hinwi sakha. Hwnkhe nwng logi logi, logi logi da tongphaikha aphuru? Hwnkhe biyang twlangwi tongwi kha sana? Salsa tongkha nogo. Borok o? Si nogo. Nini nogo salsa tonmani pore, 6 tarik ni simi kha khe tini koi tarik wngkha? Tini 8 tarik. Hwnkhe 8 tai bad baki din khe boro tonwi rikha na? Tu bono nai khe bini kaka song. Ang aphuru bol thung tong ta football. Hwnkhe nwng bo bai horsano tongrogo? Hwnkhe nwng bo bai 3 sapta hai se hamjak lai kho? Hwnkhe tabuk bini buma bupha song to nwng bono jobordosti khlai kha hinwi sajak kha tamo? Amtwi hinwi sao ta bini buma bupha song mani. Ano ang se bokhorok no thubui twlang twi bo, soberok twlang twi bo. Hwnkhe oro je tamo sanai supermarket o dokan rwnai rok no phunuk hwnkhe mo hai hwnkhe. Ang se sina hati khe twlang kha hwnkhe. Nwng bo jaga ni bono twlang? Ang bono ni supermarket. Hwnkhe nwng ki nini aro nini hamjakma bwrwi twlang phuru nwng bai da thu na bono alka muthuo? Ang bai. Nwng bai thuo? Nwng mono tamo bai twlang kha? Scooty bai. Dara, para ni. Gan thani tei masa dara tongo bo. Hwnkhe tabuk nwng tamo sanai, nono to bwrwi sai rwkha, rape rok khaio hinwi. Ang to rape khaya, ani bwrwi ba ang bo bai se hamjak tong khe ba wngkha ta. Wngkha? Mane relationship tongkha? Hwnkhe tabuk to nini je bwrwi hinwi nwng sai tongmani bini nokni borok rok nwng bukhuk no thubui twlango, kidnap khai hwnwi sai tongo, hwnkhe nwng abono tamo, nwng tamo sanai? Mane ang kidnap khai to dara, oro dogano tongnai rok borok ang tabuk phano thangwi sai mano. Ang aphuru kuai kaisa pai hinwi darang banta hwnkhe kwrwi hinwi ang pai manliya. Hwnkhe o next tei kaisa dogano pai kha hwnkhe bo aphuru aro darani gana dara bachajak. Hwnkhe ang tarpore thangwi ang bo chalok maya lama bolo aswk kaham khe nukya. Hwnkhe ang chalok kha scooty, tarpore bo kakha hwnkhe thangkha. Hwnkhe bono kunu chwng touch bo khaya. Ani bwrwi ba ang tong bono mwtwi rok hinwi ba. Khe tabuk nini bwrwini age bai nini age bwswk? Age ano khe 15 so. Nwng pori da tong? Bo class o? 12. Boro? Ungko Kokrakhama. Nini bwrwi khe, nini hamjakma bwrwi khe boro? Sasa o. Bo class o? Ano 8 o, 8 o wngmani. Class 8 o se pori tongkha na? Bo school o? Sasa o. Khulumkha, tini Radhapur Police Station o kaisa case register wngkha. Oro Mister Nirmal Debbarma, bo phaiwi kaisa complaint rwkha je bini minor bwsano, bwrwi bwsano, ko accused khoroksa kidnap khai twlangwi bini logi rape khaikha. Accordingly, chwng obo case register khlaikha, case register khlaiwi chwng investigation suru khaikha, investigation khlaimani bisingo chwng immediately je as per law ja ja action tongmani chwng obo nakha, tai evidence ni basis khlaiwi chwng je asami, asami ni bumung khe Sagor Debbarma, bupha Horendra Debbarma, para khai Boido Kobra. Sir, PS Rani Bazar. Boyos bo kisa? Bini 18 bochor, bono chwng arrest khlaikha. Sir, bole pori tongo je chwrai? Je khwnamani bo class 12 school o pori tongo. Bo jaga o thangwi romwi kha bo? Bini nokni hatino chwng romwi tubu kha. Chwlani nokni? Chwlani nok. Lalit Bazar ni hoite. Lalit Bazar Boido Kobra ni na, sir? Boido Kobra para. Hwnkhe jeta missing case diary wngmani amo khai koidin wngkha sir norok tini? Missing case chwng tini no phaikha, phaiwi bo ko complaint rwmani pore chwng loge loge case register khlaikha. Case number khai Radhapur Police Station case number 18, section khai 137 clause 2, 65 clause 1 BNS tai section 4 clause 2 POCSO. Khe tak bwrwi khe bo jaga? Bwrwi guardian ni loge tongo. Chwng medical je formality khlai guardian ni yago yaphar. Tabuk chwlano ki bono court o rohornai? Chwla tabuk ko arrest khlaijak kha, bo khwna court o forward wngnai. Hwnkhe sir, je kidnap khai hwnwi samani, amo khe sal bwswk rok kidnap khai tongjak kha bini? Je as per complaint 6 tarik sarik jora bono kidnap khai twlangkha, kidnap khlaimani pore miya sarigo guardian no recovery khlai tubukha. Bini bisingo saimankha borok, jen bwrwi bai ko bwrwi logi rape bo wngkha, aboni pore tini phai borok complaint khlaikha. Bwrwini bupha song? Bwrwini guardian. Hwnkhe jeta borokno je romwi twi phaimani abo khe bo thanani bisingo khopjak sir? Abo Assamni nok Rani Bazar PS area, eko Lalit Bazar ganani Boido Kobra para khlaio. Tei borokno romwi tabuk bo jaga tubujak sir? Eko, chwng oro chini thana tubukha. Radhapur. Tai bo khana chwng photo forward khlainai bono.